Se blaisiú de scéalta na Seachtaine Tuairisc. Seachtaine in na trúpaí Israel ruthar ospidéal al Shifra in Gaza, tá imní mhóran faoin na daoine go léir san ospidéal na leanaí nua bheartha ina másc, deir na náisiúntaithe nach láthair cogaí atá san ospidéal. So tá gealtanas tugadh ag RTE go gcruthí siad níos mó clártha Gaeilge in aineoin na geirithe a fógraíodh an teachtain seo, agus dúirt ard stúrthóir RTE Kevin Bachers go raibh antáhacht ag baint le radio na Gaeltachta. Tá lucht na bhaicliúirí Gaeilge ag mála bailach ó bhhad níos slachtmhúra le chuirsí sa dhéanú ar ghuine nuair nach óla inscne. Seachas mar hampla dochtar a bhfuil saneolalas aige nó eici a rá. Táthar a mála go ndearthaí dochtar a bhfuil saneolalas acu. Tá déama ar chunú na Gaeilge nach near na ceannairí hin bhíon aon tagairt de chas na Gaeilge ná na Gaeltachta ag ardéis an fartí, deir chunú na Gaeilge gur deis chailte a bhíon. Tá Diarmid Brannach a hill mór aitheantas mar chóúdar ar an treith bathasnéis tar réis bháis. Airtear bathasnéis ar cheann do mhór híthar taide na Gaeilge, súna sirí dá. In our sráid leithreach ban deir ar galanaí Alex Hymans nach gaiithar éisteach le tuairimí cineacha ná le tuairimí faisisteacha, agus tá físean agin ag míniu go dté mar tá géirí le méadú an Aontais Eorpaí. Tá aglaú in Gaeilge deanta ag an imreoir soccer Liam Scales agus é curtha amach ag an FAI. Master go bheith an timúir de chuid Celtic an chiad ar rio ó an soccer na hÉireann le haglaú a dhéanamh mar seo an Gaeilge. Agus tá óra nua ag na rapalaithe óga as bheith farste kneecap. Better way to live, óran da hangachatan ina bhfuil gríon chatan ó na fontaines le clistal a rapalir. Mai hiad. Tá chaill Tuairisc. Okay, gets further away every time I try grab it underneath. I'm a chatter in this heaven.